Merci, Här President. Fir d'éischt emol zwee Joer, wou Leit a Gefaangeschaft waren, onverschold, einfach esou agespaart an Tunnellen, gedemütegt goufen, gefilmt goufen dobäi. Déi Zäit ass virun e puer Deeg no zwee laange Joren op en Enn komm. An 20 Leit koume fräi. Anerer koumen net méi fräi, well se sinn dout. An déi, déi schëlleg dorunner sinn, bréngt emol net fäerdeg, déi Läichen zréckzeginn. An ech fannen, bei aller Freed, déi een iwwer d'Befreiung vun deenen 20 kann hunn, bleift awer vill Schmäerz dobäi, wat déi erlidden hunn, wat déi erlidden hunn, déi op deem Festival an de Kibbutzen ëmbruecht goufen, op brutaalst Aart a Weis. An dankenswäerterweis huet mäi Virriedner dat och ernimmt. Och dat ass net ze vergiessen. Mir hunn haut de Joresdag, wou d'Judden aus Lëtzebuerg deportéiert goufen. De siwenten Oktober virun zwee Joer war e schwaarzen Dag fir all Israelien. Dat sollte mer och net vergiessen. An dofir freeë mir eis emol, dat déi Leit fräi koumen. A mir freeën eis natierlech och, dat d'Leed an d'Misär am Gazasträifen elo mol op en Enn koum. Koum et op en Enn? Oder sinn déi, déi u sech mat haaptschëlleg sinn um Misär am Gaza, net nach ëmmer déi, déi och haut nach fir Misär am Gaza suergen? Wa Leit exekutéiert ginn, Dir schwätzt vum Rechtsstaat, wou ass dann do de Rechtsstaat, wa Leit op der Strooss einfach erschoss ginn, well behaapt gëtt, si hätte mam Staat Israel zesummegeschafft? Sinn dat déi Leit, deene mer d'Verantwortung an engem Staat Palästina wëllen iwwerginn? Nee merci. Nee merci. An dann hoffe mer, dat en Deel vun deem Accord, dat d'Hamas dann och vun der Bildfläch verschwënnt, keng politesch Verantwortung méi huet, näischt méi ze soen huet, dat dee Moment dann och net méi an allzewäiter Zukunft wäert leien, mee geschwë wäert do sinn. Et geet hei och ëm d'Sanktiounen. Den Ausseminister huet ugekënnegt, dat géif analyséiert ginn, a wéi wäit mer bilateral Sanktioune kënnen huelen. Mir waarden déi Evaluatioun jo nach ëmmer of. Mee fir eis ass et awer och esou, wa mer als Europäer wëllen eng staark Stëmm hunn, da musse mer kënnen zesummeschwätzen. Da bréngt et näischt, wa jiddereen awer ëmmer seng eegen Zopp kacht. Also musse mer eis och an der Europäescher Unioun op Saache kënnen eenegen. Well mir spillen an där doter Partie vun der Welt iwwerhaapt keng Roll. Ech mengen, dat hu mer mam Tram-Plang richteg schéin virgefouert kritt. An dat wäert sech net besseren, andeems mer ëmmer weider jidderee seng eegen Zopp kacht a jidderee probéiert, laanscht europäesch Proposen ze kommen. Mee geziilte Sanktioune géint Leit, firwat net? Dat hu mer och scho gesot. Wann dat derbäi erauskënnt, dat dat méiglech ass, an ech gi mol dovun aus, dat et wäert méiglech sinn, wäerte mer eis deem net verschléissen. Mee mir falen nach ganz vill onbequem Leit an, déi an der Welt am Moment Verantwortung huelen, géint déi een dann och kéint diskutéieren, ob mer se net misste sanktionéieren. Wat mer net matmaachen, dat hu mer schonn dacks gesot, dat ass, dat mer hei Israel dauernd an ëmmer erëm un de Pranger stellen a sou maachen, wéi wann déi ganz Situatioun just d'Schold vum Staat Israel wier. Nee, nee an nach eemol neen, dat wäert et mat eis net ginn. Israel ass kee Schurkestaat. Israel ass déi eenzeg Demokratie am Noen Osten, Israel ass den eenzege Rechtsstaat am Noen Osten an dofir wäert Israel fir eis e Frënd an och e Partner bleiwen a mir wäerten d'Existenzrecht vun deem Staat net a Fro stelle loossen, net haut an och net moar. A wann hei am Land israelesch Kënschtler net méi solle kënnen optrieden, fanne mer dat méi wéi onappetitlech an net akzeptabel. An ech soen och derbäi, well d'Diskussioun, déi leeft jo och, Eurovision Song Contest, déi ass zwar elo no hanne verluecht ginn, mee iergendwann kënnt jo d'Fro, Natierlech muss Israel do kënnen derbei sinn an fir mech ass net virstellbar, dat Lëtzebuerg géif dergéint stëmmen, dat Israel sollt bei deem Event kënnen derbei sinn. An deem Sënn, Sanktioune geziilt jo, Israel un de Pranger stellen. Nee, hoffen, dat et zu engem Fridden, nohaltege Fridde ka kommen. Jo, Hoffnung, dat et zu zwee demokratesche Staate wäert kommen. Jo, dat wäerte mer ënnerstëtzen. Merci.